Ok, yog hais tshaj me ntsis, hais tshaj rau peb cov thwj tim txiv xaiv yog, yog nej nyob qhov twg no ces nej npaj na, vim rau qhov tias tshuav li ib ob tug qhua tshwj xeeb xwb ces yuav txog nej lub caij lub nyoog thiab. Es yog li no nej nyob qhov twg no ces nej kav tsij npaj thiab, tib pliag peb txog nej lub sij hawm no ces peb yuav hu nej nawb mog, es nej npaj na. Ces dhau li ntawd ua li hais los tas ntawd lub cov qhua tshwj xeeb lossis lub koom haum yuav tuaj hais lus los yog yuav tuaj saib peb txiv yog Vaj National Unity Foundation tuaj nram xeev California. Tus tuaj hnub no sawv cev nram peb cov kwv tij tsev xeem Vaj nyob xeev California yog Tsav Choj Vaj coj lawv tuaj yog. Es yog li no qhia rau peb hais tias vim peb txoj kev sib hlub xwb pab sib txhawb, es yog li no hais rau nej cov kwv tij lossis peb sawv daws nyob deb npaum cas los vim txoj kev hlub es nej thiaj tuaj na, es ua nej tsaug yog. Ua tsaug MC tseem muab lub mic rau kuv thiab, ua tsaug. Loj Txaj Mias los yog tias xib fwb Txaj Mias, ntawm no kuv yog Kws Tsav Choj tus sawv cev Vaj Unity. Hnub no Doctor Christopher nws yog tus pab thas, nws tuaj tsis tau tab sis kuv yog tus lwm thawj, kuv yuav tuaj hais ob peb lo lus rau koj. Xws li cov nrog kuv sawv ntawm no kuj yog muaj koj tus txiv coj xais los yog tus sawv qab nteeg yuav xa koj mus rau koj lub vaj lub tsev. Nrog ua no kuj muaj khab nab npauj los yog hais tias cov coj noj coj ua nrog kuv sawv ntawm no thiab, los yog tag nrho peb tsev kwv tij Hmoob Vaj nyob teb chaws Amelikas no. Kuv hais rau koj ua tij, koj tsis yog tuag. Hnub no koj ntaub noj kawg kawv, koj ntaub haus kawg kos, txog koj caij mus hloov ris, txog koj nyuj mus hloov tsho. Koj los zaum puv caij, koj nyob puv nyoog lawm tiag tiag. Koj los yug muaj tub, muaj kiv, muaj ntxhais muaj vauv. Hnub no koj mus nyob lawm yeeb tim teb los koj yeej yuav ciaj faj, koj mus nyob lawm yeeb tim nroog los koj yeej ciaj fwv. Ntseeg hais tias peb tuaj zaum no tuaj xa koj mus nyob rau koj lub vaj lub tsev uas koj yuav tsis ntxhov siab. Koj mus koj yuav mus ntsib koj poj yawm txwv koob, koj yuav mus ntsib Thaj Naj Phum. Nej yuav rov qab ua khub laj khub kam, thov kom koj rov mus muab tau ib daig zoo ntaub, muab kom tau ib daig zoo ntawv rov los ua nom ua tswv, rov los ua peb xeeb leej xeeb ntxwv mus yav tom ntej. Thov mus zoo koj nawb, xib fwb Txaj Mias los yog tij laug Txaj Mias nawb. Ua ntej no thov ua tsaug rau tsev chom cuab, thov ua tsaug rau cov thawj lwm tub ncig xws li Tshwj Kab Kav Xwm, thov ua tsaug rau cov nom cov tswv, cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov muaj meej mom txhua leej txhua tus. Hnub no peb Vaj National tuaj hais lus sawv cev tag nrho peb tsev kwv tij Hmoob Vaj nyob rau teb chaws Amelikas no. Nej tsev xyom cuab, nej saib peb rau lub sam xeeb tseem muab lub caij lub nyoog, lub cib fim no los hais ob peb lo lus rau nej. Peb tuaj hnub no hais rau nej tsev xyom cuab nawb, peb tsis yog tuaj txoj kev zoo siab, peb tuaj txoj kev tu siab. Nej txiv yog ib tug nyob muaj meej, nyob muaj koob, nyob muaj npe. Nej txiv raws li cov koom haum twb los piav rau nej hais tias nej txiv tsis yog ib rab riam es ob sab ntse xwb, tseem yog peb sab ntse thiab. Nej txiv yog ib tug muaj meej mom, nej txiv yog ib tug neeg coj zoo, nej txiv yog ib tug neeg coj tus, nej txiv ua tau ib tug zoo qauv, tsis yog rau nej tsev cov cuab los yog nej cov tub cov kiv, cov ntxhais cov vauv, cov me tub me nyuam xwb, ua tau ib tug qauv zoo tag nrho rau peb 17 xeem. Qhov no peb koom haum thov nco koj txiv tus txiaj tus ntsig mus tsis tag tsis kawg thiab. Dhau qhov no yuav tham rau nej cov tub cov kiv, koj txiv thiab wb tham zaum kawg yog lub ob hlis ntuj, lub as thiv thib peb ntawd, koj txiv lo lus kawg koj txiv hais tias luag zoo siab tshaj plaws, luag tus tub Ntaj thiab tus nyab nkawd tau los sib qawm ua neej, pom kiag ntawm luag lub qhov muag hais tias muaj cuab muaj yig lawm. Luag txawm ho mus nyob yam ntsiag to es yuav tsis rov los lawm los luag zoo siab. Es lo lus no yog faj rau kuv ua kwv. Kuv hais li no rau nej cov ua me tub me nyuam nawb. Luag yeej hais kab xev kom kuv tuaj ua txiv cuab tsav, qhov no tham rau nej tsev neeg lawm ces kuv yuav tau tham cov me nyuam. Tab sis lub teb chaws no muaj kab mob ces yog no xyov kuv tuaj puas tau, ces thiaj li tias muab pauv rau kuv tij laug Vam Kub es txiv cuab tsav tam sim no. Yog li no kuv kuj zoo siab kawg, hlob tuaj nrog peb ntoj dab tua qhua, hnub mus tawm hmo, hmo mus tawm hnub, coj hau tuaj suab khawb, taw tuaj suab tshau, tuaj nyiaj tshaib yoo nqhis nyiaj no nkaus ntsis. Es txiv cuab tsav peb ua koj tus txiaj tus ntsig hnub no kuv tham rau khaub khua ces kuv thiaj los ua tsaug na. Dhau qhov no hais txog ntawm peb lub koom haum hais li no rau nej cov me tub me nyuam, nej txiv txawm tso nej tseg tsis yog tso nej xwb, tso peb tib yam nkaus. Peb yeej tsawg ib tug coj noj coj ua, ib tug thawj coj lawm. Nws yeej hais rau kuv xyoo 2019 hais tias nws xav kom pom peb tsev kwv tij Hmoob Vaj nyob teb chaws Amelikas no muaj tib lub koom haum, muaj tib tug pab thas, muaj tib tug coj noj coj ua xwb. Es txiv Thaj Nab Phum twb coj tau 17 xeem, yog ua cas peb ho ua tsis tau? Qhov no yog koj txiv tau hais rau kuv thaum lub ib hlis ntuj xyoo 2019. Yog li no, kuv ntseeg hais tias hnub no tuaj tham peb lo lus no koj txiv yuav mus nrog rau Thaj Nab Phum lawv sib tham los yog muab lus rov qab los kom peb tsev kwv tij Hmoob Vaj qab teb qaum teb hnub tuaj hnub poob yuav los ua tib tug vaj xwb, es tib tug coj noj coj ua xwb. Es yog li no ib suab hu ces peb thiaj li yog tib tug. Es yog li no luag 17 xeem yeej ntsia ntsoov hais tias hnub no peb yog tib tug lawm xwb no ces luag cov tod yeej ntseeg hais tias peb thiab lawv yog tib pab lawm thiab xwb. Peb 17 xeem no tsuas yog lub xeem los ua tshoob ua kos xwb, peb yog tib tug na. Es hnub no hais rau nej cov me tub me nyuam, koj txiv lawm, peb lub koom haum tseem sawv, qhov no tsis yog peb lub xwb, yog koj thiab peb sawv daws lub. Yog li no peb tseem yuav pab nej, yam peb ua tau txhob ua siab deb qhia rau peb, yam peb ua tsis tau, qhov no tej zaum nej yuav tsis tu siab rau peb thiab. Es yog li no cov coob yeej paub kuv lawm, tab sis qhov kawg no tshuav tus puav yuav tsis paub kuv. Kuv lub npe hu ua Tsav Choj, kuv yog xeem Vaj, kuv nyob lub nroog Fresno, xeev California tuaj. Ces xws li tus no kuj yog tus pab thas California hu ua Npis Vaj. Ces dhau qhov no tus secretary, tus no los yeej yog ib tug advisor nyob rau nws kuv thiab yog Npuag Yaj. Dhau qhov no xib hwb Txawj Nchai los yog hais tias txiv Coj Xais Txawj Nchai yeej yog ib tug member nyob rau hauv thiab. Yog li no nws kuj tuaj nrog sawv qhov no. Dhau qhov no nyob rau nram no xws li txwj laug Nchaiv Tswb los yog tias pab thas los mus rau cov pab thas txhua txhua tus nyob sab no los yog cov member no, peb tuaj peb tsis muaj dab tsi, peb tsuas yog coj tau peb lub ntsej muag qhuav qhuav es tuaj nrog nej nyob hnub mus thawm hmo, hmo mus thawm hnub xwb los nej txhob tu siab rau peb nawb mog. Nej txiv ncaim lawm tsis zoo li lub hnub poob rau tim npoo ntuj tag kis yuav tawm, zoo li lub hli tas es lwm lub hli yuav rov tawm tuaj. Nej txiv tsis ua li lawm mog, es nej txiv yog zaum kawg lawm tiag tiag. Tsis yog nej lub kua muag thiaj poob, peb lub kua muag puav leej poob tib si. Es thov nej quaj ib txhia tseg ib txhia, xav rau lub teb lub chaw thiab. Es kuv tsuas tham li no xwb, es nej cov me tub me nyuam kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nej ua nej lub ntees no zoo kawg nkaus rau nej txiv lawm. Peb xav twb tsis txog nej twb ua txog, peb xav tsis tau nej twb ua tau. Peb lub koom haum thov qhuas nej. Es yog li no peb npaj tsis tau dab tsi, kuv yuav kom kuv tus le khas los mus nyeem ib daim ntawv resolution no rau nej. Es yog li no kuv tso rau le khas, le khas koj los nyeem ob peb lo rau. Daim no yog daim plaque coj los ua thiab nco ntsoov peb txiv los yog peb yawg xib fwb Txawj Miav qhov zaj zuag uas nws tau tso tseg rau peb cov nyob rau tom qab no. Veeb National Unity Foundation Incorporated, this is the resolution plaque. Whereas it recognizes Txawj Miav Vaj as a legendary leader, expert, teacher, performer, and master of Hmong culture and traditions. Whereas it also recognizes his service as an SGU soldier in the Royal Lao Army in the United States CIA secret war in Laos under the command of Major General Vang Pao. Whereas it also appreciates his contributions to patriotism, freedom, democracy, peace, and humanity. Whereas it recognizes his immigration to the United States in the 1980s, lived in the city of St. Paul, Minnesota, served as a spiritual and ritual leader, devoted his time for community services, and became an iconic historian in the Hmong American community, and therefore it recognizes that it may be resolved on May 5th, 6th, 7th, and 8th, 2023 as the memorial service days in honoring of the legacy and life of Grand Master Txawj Miav Vaj of St. Paul, Minnesota, endorsed and issued by President Christopher Vang, President of the Vang National Unity Foundation Incorporated. Yog li no, thov caw pab thas Txawj Cai koj los txais yom, thiab tus tub hlob ne, pab thas Npis koj muab rau seb yom. Ua tsaug na, muab daim no rau neb coj mus khaws ua koob ua hmoov tseg, kom hais tias no nyob rau neb lub tsev lawm, neb txiv tus ntsuj plig txhawb kom neb tsev neeg kom muaj kev noj qab nyob zoo, sawv tau ua vaj ua hwv na. Ok, rau qhov no, rau qhov no kuj tsis muaj dab tsi thiab, peb lub Vaj National no los kuj ua li hais os, peb kuj tseem yoo zoo li tej tsiaj tej txhu yuag yuag thiab, ces peb kuj npaj tsis tau dab tsi, peb tsuas yog npaj tau ib hnab ntawv xwb. Thov caw thawj xyom cuab los yog kav xwm los saib yom. Kav xwm koj nyob qhov twg lawm? Los yog thawj xyom cuab? Muab rau, Ntawm no peb koom haum kuj ua li Hmoob hais tias xav luag ntug xu luag nyug, xav luag zeb xu luag teb. Hnub no tsis yog ib hnub peb yuav tuaj ua daj ua luag, hnub no peb txiv kuj tau tso sawv daws tseg lawm, ces peb koom haum tsuas muab ob peb nyuag nras nyiaj no rau nej coj mus tau siv, ces tshuav qhov twg tsis txaus tsis duav los nej ho coj mus siv xwb, pab tsis tau nej cov me tub me nyuam sawv daws los txhob tu siab nawb mog. Ua li mas tsis ua cas. Ok, yog hais rau lub koom haum Vaj Khav Xaum thiab 18 xeem na, nej npaj na tib pliag no, lawv dhau no ces yog lub caij lub nyoog muab rau nej yog dhau li ntawd peb pawg poj niam Women nyob hauv Vaj Khav Xaum na, committee nyob Vaj Khav Xaum nej npaj thiab tib pliag no txog nej thiab na yog, es nej npaj thiab na. Dhau li peb cov niam cov txiv cov qhua tshwj xeeb, muam phauj yawg laus, niam tais yawm txiv, cov phooj cov ywg yom, nej tuaj tuam tsev no ib nyuag thov zam txim nej, nej ho tswj nej lub suab kom ib nyuag yau me ntsis thiab yom. Vim rau qhov tias muaj cov qhua tshwj xeeb hnub no lawv tuaj hais lus rau peb tij laug los sis peb txiv xib hwb Txawj Miav yom, es nej ho zam txim pub rau peb tsoom tub tsoom ki los sis peb tsev xyom cuab thiab nej mog. Ok, tus qhua tshwj xeeb los sis cov lub koom haum tshwj xeeb tom ntej no yog lub koom haum 18 xeem thiab Vaj Khav Xaum tsev neeg Hmoob Vaj nyob rau lub xeev Wisconsin. Tus tuaj sawv cev coj cov kwv tij los sis lub koom haum 18 xeem nyob hauv lub lav Wisconsin no yog Commandant Txooj Zeb Vaj yom. Es yog no lub caij lub nyoog muab tso rau nej na, es txog nej li lawm yom, es yog no thov caw nej na mog. Tij laug Txawj Miav, kuv yog koj kwv Txooj Zeb Vaj nyob rau Wisconsin. Hnub no yog ib hnub tu siab kawg nkaus uas koj tau ncaim peb. Yog li ntawd, peb cov tuaj sawv ntawm koj xub ntiag no yog sawv cev ntawm Vaj Khav Xaum Wisconsin thiab sawv cev ntawm 18 xeem nyob rau Wisconsin tuaj hawm koj hnub no. Tij laug, hnub no yog ib hnub koj yuav tau ncaim peb sawv daws mus, ncaim poj tub se, ncaim kwv ncaim tij, ncaim phooj ncaim ywg mus, koj yuav tsis muaj hnub rov los lawm. Peb sawv daws tuaj hwm koj, tuaj hawm koj, koj yog peb ib tug tij laug uas zoo kawg nkaus. Koj mus zaum no, thov kom koj tso koob tso hmoov, tso kev nom kev tswv, kev txawj kev ntse rau koj tej tub tej ki, peb tsoom kwv tij tom qab, kom sawv daws noj qab nyob zoo thiab sawv daws tau ua nom ua tswv. Ua tsaug ntau es mus zoo koj tij laug. Kuv niam tij Txawj Miav, kuv cov tub thiab cov nyab, cov ntxhais cov vauv, thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws uas peb tuaj rau ntawm kuv tij laug Txawj Miav lub cawv xeeb hnub no, yog ib qho peb tu siab kawg nkaus. Peb cov tuaj ntawm no yog tuaj sawv cev ntawm tsev Hmoob Vaj Wisconsin, thiab tuaj sawv cev ntawm 18 xeem nyob rau Wisconsin, vim peb cov dej num ntau, ces ob tug coj ntawm 18 xeem thiab Vaj Khav Xaum Wisconsin, nkawd tuaj tsis tau, nkawd muab chaw tawm mus lwm qhov lawm. Kuv yog tus thib pwb xam ntawm nkawd ob 18 xeem thiab Vaj Khav Xaum Wisconsin, yog li ntawd kuv tuaj sawv cev hais lus teem nab nkawd ob leeg rau hnub no. niam tij thiab cov me nyuam, cov kwv tij sawv daws, hnub no yog ib hnub peb tu siab kawg uas peb tij laug Txawj Miav yog ib tug neeg tseem ceeb, ib tug neeg tsim txiaj rau peb sawv daws, ib yam li cov hlob ntau tus twb hais lus tag ntawd lawm. Yog tsis muaj hlob Txawj Miav lawv cov no tiv thaiv lub teb chaws, coj peb sawv daws tuaj teb chaws no, kuv ntseeg tau tias ntshe peb sawv daws yuav twb tuaj tsis txog lub teb chaws no. Yog li ntawd, hlob Txawj Miav yog ib tug coj teb coj chaw, ib tug qub tub rog, ib tug yawm sij, ib tug tseem ceeb tiv thaiv tus communist. Nyab Laj liab thiaj tsis tuaj txeem peb zej peb zos, peb thiaj tseem tshuav txoj sia, es peb thiaj coj tau peb tej poj tub se, ib yam li nej cov me tub me nyuam los yog sawv daws cov kwv cov tij cov nom cov tswv kaum yim xeem tuaj rau teb chaws no tau, yog vim muaj hlob Txawj Miav ib tug koom tes nrog rau txiv Nais Phoo Vaj Pov tuav lub teb lub chaw thiaj coj peb tau tuaj teb chaws no zoo li no. Tam sim no peb sawv daws tuaj teb chaws no, tus ua tau nom tau tswv theem khab twg los muaj lawm, cov hauj lwm nrog governor lawv rau city los yog tuav lub teb lub chaw Amelikas no los muaj, cov tau doctor lawyer los muaj, tej me tub me nyuam cov tuaj kawm ntawv txog khab twg los muaj txhij muaj txhua. Yog koob hmoov yog kev pab cuam tes ntawm hlob Txawj Miav nrog rau txiv Nais Phoo Vaj Pov, peb sawv daws thiaj tuaj txog teb chaws no thiaj zoo no. Lub txiaj ntsig ntawm hlob Txawj Miav peb yuav nrauj tsis tau. Nws ua tij txawm tso peb tseg nws mus so lawm los nws txoj kev zoo txoj kev pab peb lub teb lub chaw tseem nyob rau qhov ntawd, peb yuav nco ntsoov tseg. Tsis tas li ntawd ib yam li cov nom cov tswv cov hlob sawv daws twb hais tas lawm thiab, nws tseem yog ib tug xib fwb qhia txuj qhia ci qhia Hmoob kev cai, kab lis kev cai rau sawv daws. Kuv ntseeg tau tias peb cov tuaj coob coob ntawm no, ib co yog cov thawj tim ntawm xib fwb Txawj Miav uas tam sim no tseem coj peb sawv daws tuav txoj kab lis kev cai no tsis kawg. Yog li ntawd txiaj ntsig ntawm hlob Txawj Miav yog ib qho loj kawg nkaus. Ntxiv ntawd mus ntawm kuv tsev neeg kiag, nej ntau ntau tus twb yeej paub lawm, ntau tus yuav tsis tau paub thiab. Kuv pog los hlob Txawj Miav yog tus tuaj sawv qab nteeg na, nws tuaj foom koob foom hmoov rau peb, peb thiaj li lub neej thiaj nyob zoo li no. Kuv pog, kuv txiv yog Colonel Vam Xeeb os, Colonel Vam Xeeb Vaj, kuv pog yog nws niam. Yog li ntawd peb pog tuaj tas sim neej rau Madison, Wisconsin xwb. Hlob Txawj Miav yog tus tuaj sawv qab nteeg tuaj foom koob foom hmoov rau peb. Niaj hnub no peb lo lus ua tsaug peb hais li cas yom? Peb tias koj tuaj pab pab peb lwm hnub, yog koj tsis muaj dab tsi los cia li, yog muaj dab tsi, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua peb yuav tuaj, ua tsis tau dab tsi los peb tuaj nrog koj haus ib lub nyuag cawv. Hais ntawd hnub no yog hlob Txawj Miav lub cawv xeeb, peb thiaj tuaj nrog nws haus ib lub cawv. Txawm pab tsis tau dab tsi los lub ntsej muag yuav nqa tuaj, yuav tuaj tawm ntsej tawm muag rau ntawm no. Li ntawd, yog li ntawd tej txiaj ntsig zoo li no, kuv txiv twb ua ntej mus so lawm, kuv pog lawv mus tag, kuv niam lawv mus tag, kuv niam los coj los tha lub tsev no thiab. Yog li ntawd tam sim no tshuav peb cov me tub me nyuam, kuv yog tus tub hlob ntawm niam thiab txiv, peb txawm ua tsis tau dab tsi los lub ntsej muag lub txiaj ntsig ntawm hlob Txawj Miav, peb yuav tuaj tawm ntsej tawm muag rau qhov no thiab. Kuv qhia ntawd rau nej. Ntxiv ntawd mus, kuv hais rau nej cov niam tij thiab kuv cov me nyuam, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv nej sawv daws, txoj kev tej niam tej txiv tau tso peb tseg yog ib qho loj kawg nkaus. peb tsis xav hnov tsis xav pom hais tias ua neej los ib ntus no tej niam tej txiv tso yus tseg zoo li no, tab sis peb ua tsis tau li cas. Qhov ntawm no yog khoom thab mab da, nyob li nej txiv los yog hlob Txawj Miav no, lawv mus raws li lawv txoj kev laus lawv lub hnub nyoog txog sij hawm lawm, es lawv yuav rov qab raws li lawv daim ntaub daim ntawv, lawv thov los mus xwb. Lawv daim ntawv lawv thov los mus li cas txog hnub txog sij hawm, ces luag rov qab peb yeej cheem tsis tau. Ces qhov no txawm hais tias peb niam peb txiv los yog tej nom tej tswv nyob txiv neej pog pov nyob li huab tais los txog hnub nws yuav rov qab no ces peb cheem tsis tau. Es nej cov niam tij thiab nej cov me nyuam cov tub cov nyab ntxhais vauv, nej sawv daws los nej txhob tu siab thiab. Es muaj yam dab tsi peb yuav pab tau nej los nco ntsoov hais peb, peb yuav tuaj pab nej npaum li qhov peb muaj peev xwm. Peb sawv daws los ua ib zaug kwv tij xwb, muaj ib zaug xwb na, ua ib sim txiv tub ua ib sim kwv tij xwb, yuav sib pab npaum li qhov yuav sib pab tau thiab muaj peev xwm yuav ua tau. Hnub twg txog tus twg thib, tus twg mus lawm los mam tseg cov tom qab xwb. Ho yog tseem ua neej nyob, koj pom kuv kuv pom koj, thiab peb tseem hluas ntxib ntxhi no txoj kev sib pab, peb ib leeg yuav tsis tso ib leeg pov tseg. Hais ntawd rau nej, qhov kawg no kuv hais rau nej cov me nyuam, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, pib xij tshaj plaws yog peb cov ua niam ua txiv, peb xav kom nej sib hlub. Nej txiv Kaus Mas Nas Vaj Xeeb los yog kuv ua cuab tsa ntawd, kuv qhia ntawd rau nej na. Nej cov me nyuam no ntau tus tej zaum nej twb tsis paub, nej txiv Vaj Xeeb Kaus Mas Nas Vaj Xeeb kuv yog tus cuab tsa ntag. Yog li ntawd tam sim no kuv tseem tuaj sawv ntawm no thiab. Yog li ntawd txawm yog hais tias zoo li cas los xij peem kuv thov kom nej sib hlub. Nej niam nej txiv yog cov muaj koob muaj npe, nej yog cov muaj koob muaj npe, es thov kom tej niam tej txiv dhau mus lawm li no lawm los tub txawj hlub nyab, nyab txawj hlub tub, ib leeg hais lus rau ib leeg los kom mam xav mam hais thiab kom sib sib hlub. Peb cov niam cov txiv peb ntshai ntshai thiab peb txhawj txhawj nej ces yog txhawj tib qho zoo li no ntag. Es thov kom sawv daws sib sib hlub es tsim nyog peb yog tub nom tub tswv, tsim nyog peb niam peb txiv yog cov coj teb coj chaw qhia, tsis xav rau hais tias nej nyob nej ua neej nej sib sib hlub na. Yog li ntawd peb mus tso nej tseg los peb tso siab rau nej, lawv tej kev foom koob hmoov ces lawv hais li no. Es hnub no peb txiv txawm hais tsis tau ib lo lus lawm los peb thov muab txiv cov lus no hais no rau nej, es thov kom ib leeg txawj hlub ib leeg. Qhov xub thaib no tshuav nej ob tug niam pov tas hais tias niam loj los tseem nyob ntawd, nej niam los tseem nyob qhov no, es nej nco ntsoov hlub nej niam. Hnub no kuv pom tias txiv tuaj tso nej tseg, nej niam yuav tu siab heev, nej niam yuav los kua muag heev. Lub sij hawm txiv tseem nyob ces tsis luaj twg lauj, tab sis hnub no txiv tsis nyob lawm ces txhua tsav txhua yam nws yuav tau kev txob kev txhawj li cas los xij peem na. Lawv los ua yus niam yus txiv ib zaug xwb, tsis muaj pes tsawg zaum ua niam thiab txiv ntawm yus. Nco ntsoov hwj, nco ntsoov tuav, nco ntsoov pab niam thiab txiv kom tsim nyog lawv tu peb los loj hlob, peb los ua neej laus li no. Kuv zoo siab kawg hais tias niam thiab txiv lawv yuav mus, lawv tu peb sawv daws hlob. Tam sim no nej cov me tub me nyuam, nej twb muaj cuab muaj yig tag, nej twb laus li nej niam thiab nej txiv tag, es nej niam thiab nej txiv tseem muaj txoj sia nyob tseem nyob laus li no, yog koob yog hmoov kawg nkaus thiab qhov kuv zoo siab yog qhov ntawd. Luag ib nrab, luag tsis muaj hmoo, luag xeeb xwm los mus luag twb tsis pom tias luag niam luag txiv lub ntsej muag zoo li cas. yog tus twg tiag, twb tsis muaj ib daim duab tseg. Qhov ntawd yog qhov kuv zoo siab tias txog lawv lub sij hawm lawm, lawv cov niam cov txiv yuav mus tshuav peb kom peb sib hlub. Es tom ntej no nej cov me nyuam, nej cov niam tij, nej muaj yam twg ntxhov siab, peb yuav pab tau los nco ntsoov qhia peb sawv daws paub, peb nyob ntawm nej ib sab, qhov peb yuav pab tau nej, peb yuav tsis tso nej pov tseg. Ua tsaug ntau. Dhau qhov no mus, kuv thov thawj xyom cuab los yog cuab tsav los ntawm no yom. Thawj xyom cuab, peb sawv daws Vaj Council of Wisconsin thiab 18 xeem nyob rau Wisconsin, peb tuaj los peb twb tsis muaj dab tsi, peb cov kwv tij sawv daws tuaj ntawm no puav leej yog tuaj los caj ntawm 18 xeem thiab Vaj Council Wisconsin tib si. Es peb muaj ob peb nyuag dos nyiaj no rau nej xwb, yam twg ho coj mus yuav tau ib khob dej rau sawv daws haus los coj mus siv li ntawd, qhov twg ho muaj txaus lawm los coj mus khaws cia ua ib qho nim no koob hmoov rau tsev neeg. Es ua tsaug na. Yog ntawd yog nej twb pom peb tsev xeem Vaj tuaj Wisconsin thiab lub koom haum 18 xeem sawv cev yog Koom Pum Dam Txooj Zeb Vaj thiab cov lus rau peb sawv daws dhau los yog, yog hais rau peb cov niam tsev Vaj Women Committee nyob Vaj Council na, nej npaj lub caij lub nyoog txog nej li lawm na mog, nej npaj tib pliag no ces yuav hu nej na, lawv dhau no ces hu nej los es nej npaj yog. Dhau li ntawd peb dhau ntawd no ces yog peb cov txiv coj xais thwj tim, nej npaj thiab dhau cov niam tsev xeem Vaj lawm no ces yog nej lub sij hawm na mog, es nej npaj na. Ok, yog cov qhua tshwj xeeb lossis cov qhua tshwj xeeb uas yuav tuaj saib peb txiv yog peb cov niam tsev xeem Vaj nyob hauv Vaj Council. Yog nej tus coj cov niam tsev lossis cov nyab tuaj hnub no tuaj saib peb tij laug xib fwb Txawj Miav yog peb niam lossis yog peb pog Xaiv Nus yog, es yog no lub caij lub nyoog muab tso rau nej nawb mog, es yog li no caw nej yog, nej yog peb cov niam tsev nyob hauv Vaj Council nyob rau hauv xeev Minnesota no yog. Me tub Txawj Miav, ntawm no kuv yog koj niam ntxawm Xaiv Nus nawb mog, uas kuv ho yog ib tug niam nyob rau koj lub koom haum Vaj Council. Yog li no hnub no peb tuaj no, peb tuaj xyuas koj ua zaum kawg. Txoj kev hlub, txoj kev pab uas koj ua tub lub siab zoo siab loj siab dav. Koj hlub peb, tsis hais yuav yog poj niam los yog txiv neej, nug txog koj ib los koj muaj lub siab dawb paug qhia. Hnub no yog hnub koj yuav ncaim peb sawv daws mus, peb hlub koj, peb nco koj, khuv xim koj tshaj plaws li nawb me tub. Vam thiab cia siab tias koj txawm mus lawm los koj yuav tig ntsej tig muag rov qab los saib peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, koj tej me tub me nyuam nrog rau cov nyab txhua tus. Es hnub no peb tuaj xyuas koj ua zaum kawg. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag thov kom peb tau rov qab los ua niam tub txiv tub li qub nawb mog. Es peb tuaj no ces peb hawm koj li no nawb mog. Laub Txawj Miag, kuv yog Nas Ntxawm Txawj Tub na mas. Hnub no tuaj tsis yog kev zoo siab, tiam sis yog txuj kev tu siab. Ua tsaug rau puj laug me ob txuj kev hlub kwv me ua ntu zuj zus pab peb Vaj Kham Xuas lug tau tus pab thaj nuav tes yog tus thib plaub lawm. Es ua puj laug me tsaug no mas yog yuav has txug tej nuj nqe, tej txaj ntsig kwv me muab pub rau peb cov hluas hab cov yau. Ua tsaug rau me txuj kev hlub kwv me pub lub tswv yim hab qha qhuab qha peb cov yau tom qab nuav. Tab sis laug tsis muaj txuj moo. Es mej muaj moo mej moo ua ntej lawm. Tab sis koj moo thov koj ncu txug puj laug pub cov nam tub hab tas pub tshua koj npaum le caag tom qab. Es peb tsis muaj ib yam dab tsi, yog peb yuav pauj mej txuj txaj ntsig ces peb pauj tsis tau, tab sis peb tsuas muab lub paj mab paj ntoo nuav rau koj coj moog ua tso rau koj lub vaj lub tsev huv nplaj teb nuav ces tej zaum yog paj mab paj ntoo, tab sis moog sau ntuj ceeb tsheej ntawd nws yog paj nyaj paj kub. Es moog zoo koj mog, es koj moog ces kuv puj laug puab ntsib kev noj qab nyob zoo hab. Koj ho tsom kwm puj laug hab, kuv yeej paub has tas puj laug yeej ncu koj hab hlub koj npaum le caag. Es moog zoo koj laug. Hnub no peb txhua txhua tus tuaj ntawm no nws yog tuaj txoj kev nco txog tub Txawj Miav los yog xib fwb Txawj Miav. Nws yog ib tug tub zoo, ib tug tub siab loj siab dav siab zoo. Yog li no hnub no peb txhua tus peb thiaj tuaj ntawm no tuaj hawm nws, tuaj nco txog nws lub txiaj lub ntsig. Ua ntej no kuv yuav hais rau ntawm cov me tub me nyuam los yog cov nyab. Tsis yog hais tias nej ua me tub me nyuam es nej khuv xim nej txiv xwb, peb sawv daws yeej khuv xim nws tshaj plaws li. Nws tso peb tseg zoo nkaus peb dam ib sab npab los yog ib sab tes lawm. Muaj kev txi kev hu kuj tsis paub ntawm lwm tus, tab sis nyob li ntawm txiv xaiv nus wb, wb txawm hu ntxov los nws tuaj, hu lig los nws tuaj, yeej tsis paub hais tias nws noj qab nyob zoo los nws nyob tsis zoo. Hu txog thaum twg nws yeej tuaj. Yog li no khuv xim tshaj plaws, tu siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam tsis pov tau. Tiam sis peb muab xav tias peb yug los ces txog hnub mus yuav tsum ncaim xwb xwb li. tsis muaj qhov hais tias peb yuav nyob ua ke li no mus tag ib txhis thiaj ua tau lub siab loj xwb. Es cov me tub me nyab me ntxhais me vauv, xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus nyob kev deb kev ze, kuv tuaj hais lus no, tos kuv ho tau tuaj hais ob peb lo lus no, kuv kuj yog ib leej niam rau sawv daws kuv thiaj tau tuaj hais cov lus no. Es nej cov me tub me nyab me ntxhais me vauv txhua tus txhob ua siab deb mog. Tseem tshuav yawg Xaiv Nus wb peb tsoom Hmoob txhua txhua tus tseem nyob no tseem yuav pab nej, tseem yuav yam hais tias pab tau los peb yeej yuav pab nej, tiam sis peb kuj tsis muaj lub laj lim tswv yim yuav zoo li tub Txawj Miav lawm. Yog li no khuv xim nws tshaj plaws. Es nej cov me nyuam ua siab loj mog. Dhau no yeej paub hais tias tub Txawj Miav nws yeej muaj peb tug niam, tab sis ob tug ua ntej ntawd kuj tsis tau ntsib. Txawm li cas los ntawm cov neej cov tsav, ntawm ob ceg peb ceg neej tsa ntawd kom sawv daws ua lub siab loj. Tseem tshuav kwv tshuav tij tshuav me tub me nyuam, es tsis txhob tu siab nawb mog. Es dhau no kuv yuav hais ob peb lo rau kuv tus nyab Txawj Miav. Me nyab, koj yog ib tug nyab zoo, nyab siab loj, koj yeej txhawb tub, koj siab loj. Ntawm lub koom haum nim yuav muaj hlob muaj yau, tub neb yog ob tug siab loj siab dav, neb pab peb kawg nkaus li. Peb cov laus peb kuj pab tsis tau li cas, tiam sis peb tuaj nyob rau ntawd ua lub dag lub zog rau cov hluas. Yog li no hnub no tub txawm lawm los koj ua nyab koj tsis txhob quaj nawb mog. Quaj ib txhia los tseg ib txhia, xav rau lub teb lub chaw. Koj yog ib tug nyab siab loj, ib tug nyab txawj xav, siab loj siab dav txhawb tus tub. Tub yeej yog ib tug tub khwv tshaj plaws li, los tub txog twg koj yeej txog ntawd. Yog li no koj ua nyab ua siab loj es txhob quaj lawm nawb mog, txhob quaj, quaj ib txhia los tseg ib txhia. Koj muab xav rau cov tseem hluas hluas, muaj piv li peb ob tug pab tham dhau los lawm, ob tug peb tug pab tham uas tau tso peb sawv daws tseg, cov nyab tseem hluas hluas, lawv yeej tu siab kawg nkaus los txoj kev tuag ces yeej hla tsis dhau kiag li nawb mog. Es koj ua nyab txhob xav li cas, txhob tu siab, tshuav peb ua niam ua txiv peb nyob ntawm no. Txhob ua siab deb, muaj dab tsi los kav tsij hu peb, txhob xav hais tias tub lawm ces nyob tsam peb tsis hlub koj, nws tsis yog li ntawd nawb mog. Koj yeej ib txwm yog ib tug nyab zoo. Tub txawm lawm los tshuav peb ua niam ua txiv nyob rau ntawm no. Yog vam tsis txog peb los cia li vam txog los kav tsij hu nawb mog. Es txij li hnub no mus hais rau cov me tub me nyab me ntxhais me vauv, nej hlub nej niam nawb mog. Txiv lawm tsis muaj txiv nyob rau ntawd los mus hlub niam los mus tau niam lub kua muag es nej tej me tub me ntxhais me tub me nyab nej sawv daws nej hlub nej niam rau ntawd es kom nej niam lub kua muag thiaj li yuav txawj tu mus nawb mog. Es kuv lus ces kuv tsuas hais li no es ua tsaug rau txhua txhua leej txhua tus tuaj hauv lub tuam tsev no, nej muaj lub siab zoo es nej tuaj nrog peb hlub peb tus tub, tuaj nrog peb txhawb peb tsev neeg. Es ua nej sawv daws tsaug na, es kuv lus ces kuv tsuas hais li no. Tau ntawm no mus kuv yuav rov qab muab rau kuv tus nyab uas pab tham Txawj Tub, nws muaj dab tsi los nws ho rov qab tham peb los ntxiv na. Nyob zoo, ua tsaug tag nrho rau nam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg. Tej zag zag no mej tas caag yuav txawv ua luaj kws peb cov nam tsev lug le nuav. Tab sis peb yeej yog tuab tug Moob Vaaj, tab sis peb cov nuav yog cov tshab, kws kuv tug nyab tshab tam sim nuav nws yog tug pab thaj tshab tam sim nuav na. Ok, ces mej xav tas yog le caag peb cov qub cov tshab lug tub si, tab sis vim has tas hlob Txawj Mias hab Puj Laug ob tug muaj nuj nqes tag nrho rau peb cov, peb lub Vaaj Council no na yom, tsis has cov qub cov tshab los ob tug txuj kev hlub, ob tug txuj tug txaj tug ntsig peb suav dlawg tau tub si. Peb tej me tub me nyuam hab peb cov hluas, peb yog cov hluas tom qab nuav peb tsis paub dlaab tsi los ua tsaug rau puab cov ua nam ua txiv cov ua tij kwv puab ua lub hauv paug hab puab ua lub kauv roog peb txhua leej txhua tug, es peb txhaj muaj txuj sa lub zog nyob hab. Yog yuav has txuj kev hlub kwv peb pauj ces yuav pauj tsis tau. Puj laug, ua koj tsaug koj tseem kuam peb cov nam tsev, txawm yog peb yog quas puj xwb los koj xaav kuam peb tuaj txhawb, mej cov txiv neej mej ho tuaj txhawb lwm yaam, tab sis nwg xaav kuam peb cov quas puj tuaj txhawb nwg lub dlaaj lub zug. Kuv yeej paub has tas txuj kev tsaus ntuj nuav txug leej twg los leej twg yeej txhaj le paub hab txug leej twg los leej twg txhaj le pum has tas txuj kev nuav tsaus ntuj npaum li cas. Yug yug ib leeg quas puj ces tsaus ntuj quas nti ntawm yug txhais ko taw, es kuv tub raug lug dlua lawm kuv txhaj paub. Es puj laug xaav kuam peb cov quas puj tuaj txhawb nwg tug dlaag tug zug hab. Puj laug, kuv yeej paub tas peb txhawb tsis tau koj. Qhov nuav yeej nyuaj kawg nkaus, tiam sis txuj kev nuav ces kuv twb dlhau lawm, kuv los yeej taug kev ib yaam nkaus li koj, kuv los yeej rau koj txhais khau, es kuv yeej paub koj txuj kev nyuaj sab. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau koj mas, es peb tsis muaj ib yaam dlaab tsi, es kws yuav lug pauv tau meb tug txaj tug ntsig, meb txuj kev hlub, kws mej hlub peb cov yau hab tej tub tej nyaab, tej tub kiag kiv suav dlawg. Tiam sis peb tsuas muab tau lub nyuas paaj mab paaj ntoo rua laug coj moog saib, uas kuv xaav kuas thawj xyom cuab lub nuav los. Es peb cov nam tsev txawm yog peb muab tau le caag los yog qhov ntawm es peb lub sab dlawb paug na, ok, kuv yeej paub tas peb paab tsis tau ntau los mej zaam txim pub peb hab. Es peb qhov nuav ces yog qhov kws muab rua mej coj moog siv los siv, muaj qhov chaw siv los siv, yog tsis muaj los coj moog khaws ua koob moov has tas ntawm nuav yog peb cov nam tsev dlaag tug. Ua tsaug na. Ok, yog no peb tsev xyom cuab los txim peb cov kwv cov tij thov ua tsaug rau peb cov niam tsev xeem Vaj nyob hauv xeev Minnesota no na, ua nej tsaug na. Nej txoj kev hlub ua li peb cov txiv peb sawv daws los yuav ua li hais yuav zoo los yeej vim yog muaj nej cov niam thiab. Yog no ua tsaug hnub no nej tseem muaj nyiaj muaj txiaj tuaj pab tsev xyom cuab lossis peb cov tub cov ki na mog, es ua nej tsaug na. Dhau li lub sij hawm tom ntej no yuav yog lub sij hawm rau cov txiv xaiv yam cov tub kawm thwj tim, es yog nej leej twg nyob lub tuam tsev no thiab nyob rau tod nyob rau qhov twg no los nej mus npaj rau nrad na, es tib me pliag no lawv dhau no ces yuav hu nej los na mog, es lub caij lub nyoog yuav muab rau nej. Es yog no leej twg nyob lub tuam tsev no es tsis tau paub lossis nyob rau phab tod no los nej mus npaj na, es tib me pliag saum no ces yuav hu nej los na yog. Ok, yog tshaj rau thiab dhau ntawd yog ntawm peb cov tub kawm txiv xaiv lossis thwj tim ntawd dhau lawm no ces yog tsev xeem Vaj, Vaj Council nyob hauv xeev Minnesota na, nej npaj na, dhau lawm no ces yog nej lub caij lub nyoog na mog. Es qhia no rau nej paub yog. Dhau ntxiv no peb tseem tshuav ob peb tus qhua tshwj xeeb yuav los cev lus rau peb tsoom tub tsoom ki los sis tuaj hais lus rau tuaj saib peb tij laug xib hwb Txawj Miav hnub no thiab yom. Es peb cov niam cov txiv nej ho zam lub txheej pub rau peb tsev xyom cuab thiab nej mog, es nej ua siab ntwb ntev. Peb Hmoob lub sij hawm ces yeej ib nyuag ntev zog me ntsis tab sis mas nej ho zam txim thiab. Es hmo no peb tseem yuav nyob ib hmos no thiab na, es tseem nyob no thiab nej ua siab ntev. Yog li no txuas ntxiv tom ntej no yog cov qhua tshwj xeeb los sis yog ib lub koom haum, yog peb tsev kwv tij Hmoob Vaj lub koom haum nyob rau hauv xeev Minnesota no hu ua Vaj Council nyob hauv xeev Minnesota no. Tus tuam thawj sam sim tam sim no coj peb tsev kwv tij nyob hauv xeev Minnesota no yog Tub Vam Xeeb Vaj yom. Es yog li no lub caij lub nyoog txog nej li lawm es muab cob rau nej, es yog li no caw nej los tau nawb mog. Thov hawm txog xib fwb Txawj Miav, hnub no me yaus nrog rau cov kwv cov tij thiab lub koom haum peb tsev xeem Vaj tuaj saib koj tus uas hlob ua zaum kawg. Koj los nyob puv caij, koj los zaum puv nyoog, txog caij txog nyoog koj rov qab mus cuag pog thiab cuag yawg. Thov kom Vajtswv Yawmsaub qhib txoj kev pem ntuj tshiab li khiv los tos txais koj tus ua hlob, coj koj tus ntsuj tus plig rov qab mus kom txog pog thiab yawg lawm. Es muaj zoo caij nyob zoo nyoog, peb cov kwv tij, peb cov txiv tub mam sib ntsib dua hauv dab tus npau suav. Es mus zoo koj nawb mog xib fwb Txawj Miav. Ua ntej no, kuv thov muab lub sij hawm muaj nuj nqis Ua ntej no, kuv thov muab lub sij hawm muaj nuj nqis coj los pom txog peb cov zoo thawj coj thiab zoo thawj neeg nyob rau hauv peb tsev kwv tij Vaj Koob Neej los yog tsev kwv tij 46, xws li yog Npuag Fwm Vaj, Nais Npab Ws, Tooj Mas, Nom Fwm, coob tus hauv lub tuam tsev no li Ntsuab Rwg thiab nej coob tus ua tuav tsis tas nej sawv daws cov npe. Cov ntsiab lus thiab cov lus kuv tuaj hais hnub no yog muaj lub ntsiab hais tias ncej neeg. Xib fwb Txawj Miav yog ib tug ncej neeg, tsis hais xeem Vaj los yog xeem twg, cov muaj lub meej mom thiab muaj lub hwj chim hais tias nws yog ib tug ncej neeg rau peb Hmoob sawv daws muaj tsawg kawg nkaus. Ib tiam neej tsuas muaj tus puav xwb. Tiam no peb zoo siab kawg nkaus hais tias peb muaj xib fwb Txawj Miav yog ib tug ncej neeg rau peb sawv daws. Lub teb chaws lwm lub teb chaws tsis tau hais txog, tsis paub, tab sis ua lub teb chaws no xwb, tsis hais qab teb ti nkaus qaum teb, lawv yeej paub hais tias Xib Fwb Txawj Miav yog leej twg thiab nyob qib twg. Txawm kiag nais phoo Vaj Pov tseem tsa ncauj nug Xib Fwb Txawj Miav cov tswv yim, cov peev xwm, txoj kev txawj thiab kev ntse los pab nws. Hais txog Hmoob culture xwb ces Xib Fwb Txawj Miav yog ib tug thawj, ib tug thawj advisor rau nais phoo Vaj Pov thiab ntau lub koom haum. Lub sij hawm Xib Fwb Txawj Miav nrov ces nws suab nkig nkuav, sawv qab nteeg mas tu yees, muaj zoo xim xoo, haus cawv tsis keeb dej. Mus txog lub zos twg, lub zos ntawd paub hais tias Xib Fwb Txawj Miav tuaj lawm. Sawv daws yeej cav Xib Fwb Txawj Miav lub koob lub npe los mus tau 30 tawm lub xyoo, txawm kiag hnub no nws tag sim neej lawm los peb tseem cav Xib Fwb Txawj Miav lub koob lub npe, lub koob lub meej heev. Sawv daws qhuas, sawv daws cav nws lub suab nkig, sawv daws qhuas, sawv daws hais nws lub suab zoo, cav nws qhov, nws cov zaj, cav nws cov hais, cav nws cov tsoom txiv xaiv, cav nws lub koob, cav nws lub npe, cav nws lub hwj chim. Xib Fwb Txawj Miav. Txoj kev qhuas Xib Fwb Txawj Miav qhuas los tau 30 xyoo qhuas npaum cas yeej tsis paub dhuav. Yeej vim Xib Fwb Txawj Miav txoj kev zoo yeej muab ua txaus txaus rau lub npe Xib Fwb thiab lub npe Txawj Miav lawm. Tag tiam no nrhiav tsis tau ib tug los hloov lub npe Xib Fwb thiab ib lub npe Txawj Miav li Xib Fwb Txawj Miav lawm. Xib Fwb Txawj Miav twb tsis mus yug rau xeem twg pab twg pawg twg los yug rau peb tsev xeem Vaj mas ua rau peb muaj plhus, ua rau peb muaj hwj chim, muaj hwj chim hais tias peb muaj ib tug thawj neeg, ib tug ncej neeg zoo li Xib Fwb Txawj Miav uas peb thaum peb nrog nws, peb hais lus nrov, peb hais lus khev. Lawv pom hais tias Xib Fwb Txawj Miav nrog peb lawm, qhov loj lawv muab ua qhov me, qhov me lawv muab ua tsis muaj tag, yeej vim Xib Fwb Txawj Miav lub hwj chim Xib Fwb thiab lub npe Txawj Miav roos peb tas mus li xwb. Tu siab kawg nkaus hais tias lub sij hawm no Xib Fwb Txawj Miav tsis nyob nrog peb lawm, tiam sis nws lub hwj chim Xib Fwb, nws lub hwj chim Txawj Miav tseem nrog peb nyob. Ntseeg tau hais tias leej twg tuav Xib Fwb lub Txawj Miav lub npe, lub hwj chim Xib Fwb thiab tuav nws cov txuj ci mus txog qhov twg, qhov ntawd tshiab, qhov ntawd zoo, qhov ntawd muaj nuj nqis. Yeej vim Txawj Miav muab 30 tawm xyoo coj los mus ua rau qhov nws lub npe Xib Fwb thiab nws lub npe Txawj Miav lawm. Es sawv daws thiaj li muaj qhov hais tias peb tuaj hnub no tuaj nco txog tus hwj chim, lub hwj chim, tus ncej neeg nyob rau hauv peb tsev neeg. Tsis yog nws muaj nqis rau hauv peb tsev xeem Vaj xwb, nws muaj nuj nqis tag nrho rau txhua txhua xeem. Nws txoj kev hlub nws muab faib nplua mias rau peb tsev xeem Vaj ti nkaus 17 xeem. Es sawv daws thiaj li hlub nws, nco nws thiab tshua nws thiab tuaj coob npaum li no, yog vim los ntawm nws lub npe thiab nws lub hwj chim Xib Fwb Txawj Miav. Txoj kev sib ncaim yuav muab qub lus, qub duab, qub npau suav thiab qub nqaij qub hno rov qab coj los hais. Kuv yuav muab ob peb lo lus mov tshua coj los hais txog Xib Fwb Txawj Miav raws li qhov kuv paub nws. Kuv tau paub Xib Fwb Txawj Miav txij xyoo 92 uas kuv tuaj. Xyoo 92 kuv tuaj kuv muaj 9 xyoo xwb, tiam sis lawv cav Xib Fwb Txawj Miav heev. Peb sawv daws sib tw mus kawm txiv xaiv, kawm hais tias kom peb tuav peb txoj kev ua Hmoob thiab yog Hmoob thiab tseem npau suav tias peb yog Hmoob. Xib Fwb Txawj Miav thiaj li qhia thawj thawj phaum 94, kuv muaj li ntawm 11 xyoos, kuv thiaj li pom Xib Fwb Txawj Miav cov txuj ci, cov zoo los mus tau 30 tawm xyoo no Xib Fwb Txawj Miav cov koob hmoov tsuj hauv lub tsev no ti nkaus nraum zoov yeej vim Xib Fwb Txawj Miav lub siab ntev. Txhua yam uas muaj nuj nqis rau yus, yus yuav khaws twj ywm rau hauv yus nruab siab thiab yus yuav tsis muab rau lwm tus vim Hmoob txoj kev coj yeej coj li no. Tiam sis thaum nws laus lawm, muaj qee zaus nws hais rau kuv thiab nws hais rau nej tias, tub, ntxhais, yam twg kuv pab tau koj, yam twg kuv qhia tau koj, koj nyiam ua mej koob pom, koj nyiam ua txiv txawj xaiv pom, tau kuv qhia koj lawm. Nws yeej hais no rau nej zaum puav lawm, kuv ntseeg tau li no. Thaum no yog thaum nws pib tso koob tso hmoov zuj zus, yeej vim hais tias nws laus zuj zus lawm, Es kuv ntseeg tau hais tias nej tus puav yeej tau nrog nws ua ke, nws yeej tau qhia nej haus cawv, nws yeej qhia nej ua mej koob, qhia nej ua txiv xaiv, yeej vim hais tias nws yeej paub tias nws lub caij nyoog yuav nyob tsis tag mus ib sim. Txoj kev ua neej nyob muaj hnub yug, muaj hnub hlob, muaj hnub laus yuav sib ncaim ib yam li hnub no xib fwb Txawj Miav tso peb sawv daws tseg. Es txawm peb sawv daws tu siab quaj npaum li cas, tsaus ntuj npaum li cas los xib fwb Txawj Miav tsis rov qab los lawm. Es hais rau cov me tub me nyuam, nej txiv yog ib tug thawj neeg, nej txiv ib tug ncej neeg. Nws txoj kev zoo, nws txoj kev cob peb, nws tus hwj chim muab tso pluav rau tag nrho 17 xeem 18 xeem nrog peb. Hnub twg nej mus txog qhov twg yog nej xav paub yam txuj ci uas nej txiv muaj, yeej muaj ib xeem twg, ib pab twg, ib pawg twg yuav qhia rov qab rau nej, ntshe nej tsis yuav nkaus xwb. Yog nej yuav, kuv ntseeg tau tias nej txiv nkawm khau haum nej ko taw nkaus xwb, nej txiv lub mom haum nej nkaus xwb, nej txiv tus pa haum nej nkaus xwb, nej yuav tsum los coj peb tsev kwv tij Vaj thiab 17 xeem tom ntej no xwb. Kuv ntseeg tau tias tseem tshuav nej, peb ntsia tsis pom leej twg los peb ntsia pom nej ces xib fwb Txawj Miav tseem nyob, xib fwb rab neeg tseem nyob, xib fwb lub hwj chim tseem nyob, yeej vim tias nej yog xib fwb Txawj Miav cov tub cov ntxhais cov nyab cov vauv sawv daws. Es nej yog xib fwb Txawj Miav cov me nyuam, nej yog me nyuam xib fwb, siv zog nawb mog, rau siab nawb mog, kom lawv tsis qhuas nej los lawv txhob thuam nej thiab, yeej vim nej txiv lub npe xib fwb Txawj Miav no muaj nqis thiab hnyav txog 30 tawm lub xyoo lawm. Sawv daws los mus tuav lub npe no sawv daws ua qhov zoo ua qhov yog, yeej vim nej txiv dawb huv npaum li 30 tawm lub xyoo uas nws coj los coj peb. Qhov txuas ntxiv mus kuv hais rau niam Txawj Miav los yog niam xib fwb Txawj Miav, ua tsaug nawb mog, koj tus txiv, koj tau muab qee los mus nrog peb ua kwv tij, ua phooj ywg, qee lub sij hawm los ua advisor rau peb Vaj Council puag thaum 90 tawm los mus ti nkaus rau hnub tso peb sawv daws tseg. Peb tsis muaj dab tsi, tiam sis peb nco ntsoov cov txiaj ntsig uas xib fwb Txawj Miav neb tau tuaj pab rau peb, pub rau peb thiab txhawb peb. Peb zoo 100 lawm los yeej yog 80 los ntawm neb ob tug ua niam ua txiv. Koob hmoov dab tsi peb ua neb tsaug tsis tag tsis kawg. Xib fwb Txawj Miav, advisor Txawj Miav txawm tso peb sawv daws tseg lawm los tshuav koj ua niam, peb tseem yuav vam koj lub tswv yim pab peb kom peb zoo ib theem ntxiv thiab zoo lub sij hawm, zoo lub caij lub nyoog uas thaum tsis muaj txiv Txawj Miav los yog xib fwb Txawj Miav thiab zoo lub sij hawm uas peb txom nyem tsis muaj tus xib fwb Txawj Miav. Es qhov no hais rau koj ua niam tias quaj ib txhia, tseg ib txhia, tshuav qee yam peb tseem yuav vam koj ua niam. Muaj hnub twg peb cov kwv tij txiv tub peb tseem yuav vam koj ua niam na. Hais rau tsev kwv tij Vaj Koob Neej 46, hnub no qaug kiag ib tug ncej neeg hauv nej tsev kwv tij los peb tsev kwv tij Hmoob Vaj xeem Vaj plam ib tug thawj neeg ib tug thawj coj lawm thiab. Lawv yuav ntsia peb seb peb ua puas tau, peb coj puas tau thiab peb puas tseem yog Txawj Miav tsev neeg thiab Txawj Miav cov tub cov kiv. Peb yeej tseem ua tau, yeej vim peb sawv daws 100 tus peb yuav tsum ntaus thawj hlo ib hnub twg kom peb ua tau ib yam muaj nuj nqis ntawm xib fwb Txawj Miav cov txuj ci thiab cov peev xwm. Es kuv thov nqua hu nej sawv daws tias txhob tsaug zog nawb mog, rau ncoo siab peb los ua qhov yog ua qhov tseem ceeb kom xib fwb Txawj Miav mus los mus dawb mus huv mus kaj mus zoo, tab sis peb cov nyob peb yuav sib hlub sib puag sib pwg ua kwv ua tij mus txog qhov kawg. Cov neej cov tsav peb tsev xeem Yaj, nej tau qua nej tus nkauj tus muam los rau hauv peb tsev kwv tij, tau los zoo, tau los ua rau peb txiv, tau los ua rau peb xib fwb Txawj Miav no muaj lub koob lub npe zoo puag thaum 90 tawm los. Peb ris rawv nej tus txiaj tus ntsig, choj mas nej tsis tau lov, kev los yeej tsis tau tu, peb tseem yog niaj txiaj ib txhis neej thiab ib txhia txiaj ib txhis tsav, peb yuav sib hlub mus txog qhov kawg. Peb yuav vam nej hnub no thiab tag kis muaj ntxhais peb tseem yuav qua rau nej, muaj tub peb tseem yuav tso tuaj yuav nej ntxhais tuaj mus los ua nyab. Hais rau cov koom haum sawv daws, tsis hais cov koom haum lub npe twg thiab pab twg pawg twg, hnub no ua tsaug nawb mog, tsaus peb ntuj heev, tab sis peb pom nej tuaj, nej tuaj hais lo puav lus rau peb, tshav tag peb sawv daws siab, tshav tag peb sawv daws ntuj, peb zoo siab heev hais tias nej sawv daws tau tuaj so peb xyom cuab lub kua muag. Es nej nrog peb nyob thiab peb yuav nrog nej haus ib lub pas cawv qaub ua kwv ua tij ua txiv ua tub hais tias thaum nws los nws los ib leeg, thaum nws mus nws yuav mus ib leeg, tab sis thaum peb, peb yog cov coob, peb yog cov nyob, peb yuav sib hlub mus txog hnub kawg thiab tsis tag tsis kawg. Qhov kawg no peb tsis muaj dab tsi lawm, kuv muab lub sij hawm me ntsis rau peb ib tug nais npab los hais lo puav lus Tab sis peb koom haum thiab kwv tij coj tau ob qho tshav ntuj tuaj pab tsev xyom cuab. Es yog li no ua ntej thaum nws yuav los hais lus, kuv kuj xav muaj ib lub sij hawm hais tias peb cov txiv hais zoo npaum cas los tshuav cov niam thiab no ces kuv poj niam ho los hais ob los kom nej cov niam qhov ncauj tsis vov hniav thiab na, hais ib los rau nej na. Lus dab tsi kuv tus txiv twb hais tag lawm ces kuv tsuas los hais ob peb lo lus rau peb cov niam tsev xwb. Ua ntej tshaj kuv thov hais ua tsaug rau tag nrho cov niam tsev Vaj Council, tsis hais cov niam tsev kwv tij los yog cov niam tsev koom haum ntawm group ib mus ti nkaus group 46. Txiv Txawj Miav tau tso peb tseg ua rau peb tsaus ntuj heev, raug rau tsev neeg, raug rau cuab kwv tij Vaj Koob Neej group 46. Txawm tsaus ntuj npaum li cas los yog hais tias peb pom thiab peb muaj txoj kev sib pab li hnub no uas peb cov niam tsev tuaj ua ke xwb ces yeej tshav peb ntuj lawm ho ntau. Txuas ntxiv kuv thov ua tsaug rau tag nrho 46 tus niam nais npab, nej coj nej cov niam tsev ntawm nej group tuaj sib pab yam lub nra sib lawm ho ntau. Rau cov niam tsev xyom cuab, kuv personally ua nej tsaug ntau ntau na. Nej yog ib co niam thawj coj zoo heev rau peb Vaj Council thiab tsev xeem Vaj. Tsis tas li ntawd xwb, thov ua tsaug rau peb cov niam tsev nyob rau hauv group 46. Nej yog ib co niam tsev uas txawj hwm nej tus niam thawj coj, nej saib taus nws, nej tsis hla nws. Hauj lwm dab tsi txawm sib txawj hnyav los nej tso plhuav rau nws ua tus ntaus ntej, ua tus lis, ua tus hu rau peb. Es kuv thov qhuas nej na. Thov qhuas niam nais npab nyob rau hauv group 46. Tom ntej no yog muaj dab tsi no los koj ho hu tuaj rau peb, hu tuaj rau cov niam nais npab, peb txaus siab pab cov niam tsev nyob rau hauv group 46 mus lawm yav tom ntej. Ua ntej thaum kuv yuav xaus no kuv thov hais ob los rau peb niam Txawj Miav. Koj ua niam thiab txiv Txawj Miav, nej ib txwm txhawb peb, pab peb. Txawm txiv Txawj Miav tsis nyob lawm los peb tseem saib ntsoov koj ua peb niam yog lub kaus roos peb. Yog tsawg tswv yim dab tsi peb tseem yuav vam koj, es koj txhob txawm tag kev cia siab. Muaj tej hnub twg kuv mam yaum peb cov niam tsev, peb tuaj cuav zos ntawm koj, nrog koj nyob, hais lus nplij koj siab, kom koj kaj siab, kom tshav koj ntuj. Peb nrog koj tu siab, peb nrog koj khuv xim peb txiv Txawj Miav mog, es peb hlub koj peb niam Txawj Miav. Qhov kawg no hais rau tag nrho cov niam tsev, tsis hais cov niam tsev xeem Vaj los yog cov niam tsev lwm xeem. Thov ua nej tsaug rau nej txoj kev hlub, nej txoj kev pab uas nej coj tuaj txhawb rau peb tsev neeg thaum peb muaj kev tsaus ntuj. Kuv nrog rau peb cov niam tsev Vaj Council thov nrog nej ho ua lub pas cawv qaub tsis keeb dej, cov nej tus ntxiaj, cov nej tus ntsig, coj kiag phooj ywg nrog nej ib yam li txiv Txawj Miav tau qhia rau peb. Es kuv lus tsuas muaj no xwb na, ua tsaug. Yog, nej ob tug tug xyom cuab lawm, nej los pem no seb yog. Ua no ne yog peb cov kwv tij tuaj peb tsis muaj dab tsi rau nej, peb teeb tsis tau nej ces tsis xyom cuab lub kua muag ib kua muag daw. Tuaj no ces peb Vaj Council tuaj peb tsuas muab tau me ntsis ua li ob peb nyuag nplooj rau nej coj mus siv, tiam kwv tiam tij coj mus siv, qhov twg muaj chaw siv coj kiag mus siv na mog. Qhov no ces yog koom haum li, Vaj Council koom haum no yog koom haum kwv tij Vaj Council tag nrho nyob hauv Minnesota li. Es sawv daws tuaj ces koj muaj daim list nyob hauv ko thiab muab sawv daws npe lawm. Tij laug Charlie muab tso daim tsev tsis tso npe phem rau leej twg es nej mam coj mus saib seb rau leej twg no nej muab sau rau nej mas. Yog peb tus qhua tshwj xeeb tom ntej no yuav los hais lus yog Cuab Tsav Vam Kub. Txawj Yis, tab sis koj npaj na, tib pliag no no ces koj npaj es yuav caw koj los hais lus na mog.